はい、皆さんこんばんは。デッドバイデイライト、食事にありつけるというところからですね、前回なんか不気味な部屋を捜索して、でなんか血だらけのこの、だからこいつら全員信用できないということです。毒をもらっている可能性もありますよこれ。まあ大丈夫だとは思うんですけど、まあなんかね、血だらけの部屋を見たんですね前回。そう、血だらけの部屋を見てきて、でなんかウサギとか豚とかを調理する場所だみたいなことをね言われたんですけども、到底納得できるもんではないですよ。もうなんかあの背中に持ってたピストルですらね、なんかもう怪しかったですよ。よし、とりあえずまあ手洗おう。飯を食わんとな、とりあえずな。あの飯も信用できるのかどうかはわからないですけどね。ほう、いろいろあるな。どう、いやいやいや、閉じようとは言ってないよ。閉じようとは言ってないんだぜ。ちょっと待ってくれよ。すまないすまない。よし、これはなんだ。ガーゼね。これは？ひげを剃りたいな。まあ確かにね。ヒゲ剃る？じゃあヒゲ剃る？剃らないんだ。剃りたいだけなんだね。まあ人の家のもんでね、勝手に。とりあえず手洗おうぜ。手、いや手を洗おう。手洗わないんですね。で手洗うの？洗わないの？え、手洗わないの？え、今手洗いに来たんじゃないの？これって。This must be Terry. まあ、とりあえず上行ってみるか。うん、上行ってみるか。まあ、手洗うっていうのは建前でしょ。すごいなんか不安そうな顔してんな主人公。すごい不安そうな顔してる。バレるバレる。人が死んでるみたいなね。死んだら、あの、ゾンビ化するから、人が死んでるみたいなのはないんですけど、まあ、疑心暗鬼ですよ。まあ、はっきり言って、こいつら全員ね。まあ、あんなもん見せられたら。ここには何が？睡眠薬とかあったら、麻酔を置いている？ろうそく。怪しいな。ほうほうほう。これはなんだ。まあ、つなぐととりあえずね。なんだ、どうした。何、なんか、待って、なんかあったな、今。なんかあったぞ、今。なんかどっかにつながってんな、俺。ちょっと待ってください、皆さん。やばいぞ。で、どこに繋がってる？戻る。この部屋怪しすぎるでしょ。どう考えても。いや、ここは強引なんだね。ここはちょっと大胆に開けるんだね。ここ絶対あるわ。だってあの部屋に通じてましたからね。なんか線が。何かある。隠し部屋。隠しに迫るか、いよいよ。隠し部屋でね。BGM が変わった。何かある。うわ！死んでる。死んでるのに。どうした？兄弟だ。Brothers. What the hell happened to your legs, man? Don't eat dinner. 食うな、肉を。まずい、やられた。Clementine. 食ってる、クレメンタインがやばい。急ぎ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 、クレメンタインに食わせるな。ちょっと待て待て待て、やばいやばい。急ぎ急ぎ急ぎ、マジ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 、急げ。やめろやめろ。クレメンタイン、ノー！ あ、よかった。Jesus, man. Did you find something?
Sit your ass down, Lee. This lady is making. お前は食っていいぞ。別に。Yeah, Lee. What's gotten into you? He just had a start. He could use some goddamn manners. マーク足を切られてた。Mark is upstairs with his fucking legs cut off. You're eating him. That's crazy. The hell? 関東直入に言うぞ、俺は。Lee, what the hell is wrong with you? Don't indulge him, Lily. There's always something with this guy. じゃあお前は食えばいい。Mom, I was eating that. What is going on? Go upstairs and look. You'll find a guy with both of his legs hacked off. 今見に行けばいい。This is a dairy, not a ranch. Think about it. 行くぞ全員で。It's true. 認めたな。Could have turned out okay for you folks. He would have died anyway. We gotta think about living. Settle down. 俺たちが生きるために人の足の肉食うのは。You're taught not to waste.It's how I was raised and how I raised my boys. Now, you got monsters roaming around that do nothing but eat people. And for what? To continue to rot till they eat some more. さすがのあのおっさんも。We think we can put that meat to better use. Oh, I'm gonna puke. どうかしてる。Sick. Sick in the head. Lee, that's not a very nice thing to imply. Andy is right.We go after folks who were gonna die anyway. 有効活用って普通に食ってられるこいつらの神経を疑うな。ケニー、死を。ケニー、no! Nobody's going anywhere. くそ。判断を間違ったのか、俺は。Put your guns down! We're walking out of here! I don't want to die. Mommy, what did I eat? No, it's okay. Everyone, everything will be okay! Lee? Lee? So, こいつ。その子を話せ。Let go of her, you son of a bitch! やばいか。これ選択肢誤ってる可能性ありますよ、これ。ん?2階で。物音がしたが、ゾンビ化したが、マークが。あ、生きてる、まだ。ようやく事の重大さに気づいたが、みんな。うわ、選択肢次第ではやり合えたのが、あれ。うわ、やっぱ信用できなかったな、これ、こいつら。もう遅いよ、あのおっさんよ。食べてしまったのか、あの人。Open this door, goddammit! I will knock the goddamn door down! くぅ。It was a person. They tried to make us eat a person.You didn't do it. No. The rest of us did, goddammit! If you had dragged your feet on that, now's not the time. 大丈夫かい、クレメンタイン。あいつらはどうでもいいんだ。Open up! Lee, those psychos have my family, and we're stuck in a damn meat locker! We gotta get the fuck out of here! どうする、とりあえず。This goddamn thumbsucker was the one who brought us here! Will you all just shut the fuck up? 俺が嗅ぎ回ったから、無事に済んだんだよ。どうする、これ脱出する方法をちょっと探るしかない。とりあえず一人一人に話を聞いていくか。なんかあるか、ケニー。あ、捕まってんのか。そういや、いませんね、この部屋に。お前大丈夫か、人の肉食って。Your dad's not making things any easier for us. Open the fucking door! Dad, stop! God damn it! There's more of us on the way. おい、ちょっととりあえず落ち着け、お前。Come on, Larry. Do you really want to attract their attention? Yeah, I want to attract their attention. やつらを呼び寄せてひねり潰してやる。Guess your new girlfriend wasn't all she was cracked up to be. What the hell is your problem? You refuse to give me my day's rations. 渡さなかったですね。And you went out of your way to be an asshole to me tonight. 渡さなかったからがっついて食ってしまったみたいな、そういう解釈できるのかな。You're stuck with me.
I plan to be around long after you're gone. 俺がゾンビ化したら何だと言うんだ。I'll be the one to put the axe through your skull. 私は敵じゃない。I'm not your enemy, Larry. I don't believe you. Don't forget, I know who you really are. 人殺しでもないぞ、俺は。俺人殺してませんからね。この主人公が、このゲーム始まる前に何をしてたかどうかを僕は知らないですけど、僕は殺してないですからね。うわ、心臓がほら。もう持たん、この人。もう持たない。大ちゃかする、これ。あんな叫ぶから、これはちょっと同情できないな。ゾンビ化するんだよな。どうする？確かにこんなでかいやつがゾンビ化するとまずいが。俺に判断を任せられるか、これ。死んでない。まだ助かるかも。いや、ゾンビ化したらゾンビ化した時だろう。とりあえず蘇生させろ。Come on, Lee. You can't be in the middle on this one. You gotta have my back this time. God damn it, Lee. I need you. このおっさんを皆さんもあれでしょう。このおっさんをやれという声が聞こえてきそうですよ。Wake up. 行くか。Come on. This has happened. You're useless, Lee. ぐーどっちも選べなかった。あ、これ時間切れは。時間切れはこうになるのか。なるほど、時間切れは潰すになるんですね。いや、ケニーをね、手伝おうと思ったんですよ。手伝おうと思ったんですけど、僕の中のね、わずかに残った両親が、トロフィーもらったよ。正しい判断だったということか。Yes, for now. わずかに残った両親が選べなかったな。確かにあのおっさんは許せないやつだったが、もしかしたらワンチャン助けられるんじゃないかなっていうね。まあ、はっきりするべきでしたね、今のはね。安全な場所。そうだ、トランシーバーだ。時間切れで殺すっていう判断になったってことは、助ける選んだ方が良かったのかもしれないです、もしかしたら。まあ、こういうところが周回する価値があるというか、まあね、でもね、このおっさん、皆さんもこのおっさん、鬱陶しかったでしょ。無理だった、ウォーチャー化してたよ、あれは。ケニーはみんなの安全のために。これ原作の方はどうなんでしょうね。ドラマの方は、海外ドラマの方はどういうルートになってるんでしょう。まあ、そっちが多分正しいルートなんだでしょうけども、ドラマの方も見てみたいですね、これ。ウォーキングデッドは。But if we want to survive this shit, we gotta have the balls to do the hard thing. Or at least one of us has got to. 協力し合わないと自分の家族を殺せるか。それでどうする ？What? You don't want to hang me up on a meat hook and leave me to rot? What I want isn't important. What I know is there's safety in numbers. You got any ideas? もうバラバラですね、こいつら。空調装置が何か怪しいんだよな。バラバラですよね、もうこいつら全員。こっから
これを解体して出ていくってことか。Does the air conditioner come off? I think I could take it off if I had something to remove the screws. The multi-tool. 持ってましたよ、万能工具。うわ、取られたね。Maybe there's something else we could use. I've got a rock. A rock won't help, but a coin might do the trick. Do you have a coin? おい、誰か10円持ってないか、10円。これなんだ。爪で無理かな。爪で無理か。無理なんだよな。じゃあなんか探しますか。じゃあ探しましょう。持ってないかな。どっかコインか何かあればいいんだが。このおっさん持ってないか何か。持ってないな。Please, I need to be alone. God knows you deserve time to grieve, Lily. But if we're gonna get out of here, でもあれは正直自業自得でしたよね。I may have found a way out of here, but I need something to remove the screws on the air conditioner. If you had something I could use as a screwdriver or a coin or something. No. What about him?Look, I know this is a terrible time for it, but back at the motor inn, Larry mentioned something about ポケットにコインがあると。What do you want? My blessing to lose. あ、これゾンビ化してましたね。あのこの人の方に味方してたとしてもゾンビ化してましたね。おそらくなんですが、いやごめん。コインがあるので調べます。この人が生きてる状態でコイン貸してくれたと思えないんでね。どの道死んでいたんだと思います。なんでチャック調べるところあった今。指輪か。チャック調べるところなかったか今。あ、違うか、こっちか。よし。これでちょっと喉が渇いたので。違うな、これコインで開けられるもんなんですかね。結構この主人公万能なんだよな。万能工具でなんか外したりとか。これ開けられんのかな。うわ、いける、簡単に行く。 Hurry the fuck up, Lee. We don't have all day here. ならお前やれや、ならお前やれや。開けて、さあ外せるぞ。これで、うわ、結構簡単に外せんな俺。どの道あの人入れなかったんだろうな。狭すぎて入れない。うん、どの道あの人入れ、行ってくれるか、できるかい。I'm scared. It's okay to be scared. We need you, Clementine. Okay. この子しっかりしてますからね。やってくれると思いますよ。You're gonna be fine. What do I do when I get out? See if you can get to the other side of that door. そう。でも反対側もこれ開いてるとは限らないんだよな。これは怖いですよ。あいつらは3人いたんですね、数が。そんな大した数じゃないんですよ。見張りとかつけてると思えないんで。ん？開くか。お、い、開いた。よくやった。外に男がいると。あいつは大胆になったな。もう家族がね、あいつは抑えられてるから家族死のことしか考えてないんですね。I know. I just need a minute to say goodbye. Hey, we're good. Okay? Yeah.
this is good. Shit, he's gonna get us all killed. バラバラですよこいつら。Stay here. Take care. まあ俺も迷った挙句どっちにもつけなかったっていう優柔不断なとこを見せましたけども。これなんか足切れとかさ、なんか人を殺せとか結構ひどい選択肢迫られますよね。結構な覚悟がいりますよこのゲーム、常人がやるには。あ、ここに通じてたのか。あー、ここに通じてた。ここといえば牛の小屋ですね。そうですね、なんか動物を解体していたみたいなことを言ってましたが、人間を解体していたと。はい、いうことなんですけども、そろそろ時間ですね。また次回、この続きからね、この後脱出できるのかという、ちょっと面白くなってきた場面なんですけども、またすぐにアップできると思いますので、また次回も見に来てもらえたらなと思います。お疲れ様でした。